Jika hula-hula yang memberikan ulos saput dan ulos tujung di ulaun Mangido Tangiang. Kemudian apa fungsi dan tugasnya tulang ketika berenya meninggal? Apakah juga di ulaun Mangido Tangiang yang membawa Tangiang itu hula-hulanya? Ini jadi bahan diskusi buat kita. Karena apa? Di daerah kami di Samosir, molo bereda dong buat tulang nama sebesar hula-hula masih ben tujung. Jala di ulon Mangido Tangiang di Pangidohon Hasuto Bolodo asarap jongjong tulang hula-hula donga sahuta suang songidang namar donga tubuh Hasuto Bolon rapat jongjong di si. Alai somalna na mangulun mabuat Tangiang ima tulang ni bere nang jumolo moding. Adigado ulau ni di ulahon. Ulau ni di ulahon dung sipul Tangiang sipul mangan sian perhalado marang sian huria. Ido nasomal. Molo songonodo masalah na. Songonodo terjadi. Aha mapun sini tulang besi. HP didok tiki sorang berenai gumalapu do tulang na mabuan aik niute do paropa. Ima ulos parjolo. Dung marhasohotan berenai di pasah ma tulang nama ulos. Panggabe anggiat titir marana titir marburu marpohopus sian anak marpohopus ya buru jala satu nasar matua. Alai dada si manuk-manuk si boterat dora dada si turpuk si ahut lo mondiroha. Maponggo lulu ma. Bisa ada keluarga moding ma amatai ima bereni tulangi. Buasa gabi hula-hula si besaput. On gabi diskusi do dihita. Bisa ada luat sema tua hula-hula na do mabesaput ni helana dohot mabet tujung ni buruna. Molo di hutan nami dao. Molo amata do na perjolo marujung ngolu anggo si bai saputna tulang na do. Ale molo inata do nang jumolo si bai tujung na hula-hula na do. Ima namasa di luat nami di Samosir. On naik kudokon di son dang di luat nami on. Ale diskusi madahita. Baik kamu pada pok muna, baik kamu keterangan muna jala sedia daerahmu asa boy hita mardiskusi. Horas ma bangso Batak.